Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol, murubbi ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 26 tarík, roibar, januari 2025. Aijjar hóborot mazé Hamasor mujahéd ókkol zedún asé hédun ehón Gazar goli goli, Gazat mazé de asé tará neeliyóre zaga bazaga ókkolóre saár, héçe midiya ókkol giyé hítarar muúntun de asé zaiyóre tarár dahár, hítarar hálot ókkol buzár. Israilot mazé ehón becá-becí hángama ókkol gorér. Netanyahúre hoódde hondilla, tui Hamas hótom goijjós buli hoór, edún Hamas iín aiccé hontún? Januari macot mazé ítara 15,000 foijjonto Hamasot mazé nuwa manúic bótti goijjé. Agoró accíl. Ehón zikká saá híkka Hamasor mujahéd ókkol. Yuniform findá, hátiyar hátot, matát mazé paththi baindá. Ki cúndor lager. Allataalaye sailé héndilla fare diya gañtor bútore táki 15 mac foijjonto, yáni der bosór foijjonto larái gorónor baade yó aziya Hamas age zedún accíl yáttun aró boóut bicí óigiyoi goi. Fura duniyaiye tamácá saár. Israile iín ki goijjé dé buli hoói. Eçé boóut de asé endilla usol tokkar de asé, lebelor de asé Hamasor zimmadar ókkol. Israile hoóilde aññí taráre mari félaiyí, folana mari félaiyí, dosónare mari félaiyí, en hoór, en hoóil. Ehón iín beggún ziyata. Iín beggún iín ehón ziyata, ode ode lidarcip der, ode ode zimmadari adai gorér. Manúic ókkolor gór-duar báñgi giyé goi, ítarar gór-duar sáf gorí der. Gór-dor de asé dhebal báñga, cót báñga. Iínoré sáf gorí der. Tákibolla zaga gorí der. Zeddúr fare eddúr modot gorér. Aam maincóre. Keén mujahéd? Ze mujahédottún aam pablik maincé cánti far. Yárbaade Israilottún Hamase 2023ot mazé de asé, 7 Oktoborot mazé ziín manúic ókkol dóri ainníl, eçé foujor komandar ókkol, afsar ókkol, héndilla dhoóñr dhoóñr usol takka, usol lebelor de asé zimmadar ókkol dóri zetaráre ainníl. Itará sairgá fañssúa maiyafua Hamase itaráre aní rakíyoré gañtor bútore gólaiyeré itaráre ze hédmottin goijjé, ze muhábbottin deháiye, hítara ze kúci gorí házar házar Hamasor mujahédor muúntun esthet banaiyóre, hítararé ódode yuniform findáiyoré, hítararé ódode Israilottú dóri ainníl dé, thaim íbar mazé ítarar gaar mazé yuniform ókkol accíl dé, íin findái hítararé ódode ziín golat mazé ítarar kaáth ókkol dil, hókumote e kaáth íin ódode golat di, Hamase esthet házaiyóre, hítararé boyan diya faiyé. Ehón kisímma kisímma héndilla bídiyo ókkol hítararé banaiyé dé, hítararé kúci rakíbolla, hítararé kúci zahér goríbolla, ocánti diyan dilot no aníbolla buliyóre becá-becí tará mehénnot ókkol gorí giyé. Aziya maiyafuain undá Israilot mazé giyé goi, tará eri di félaiyé. Israilot mazé zaiyóre ehón hítara héçe yó engorér. Hamase añárálloi endilla bála bortao goijjé, endilla ahlakor sáte añárálloi de asé taallukat raikké. Añáráre honódin duk node, cánti, cánti diyé, honódin de asé hána faní loi duk node, honódin de asé dabai cúd loi duk node, honódin añáráre hás firon loi duk node. Eén hoói hoói de asé Israilot mazé ítara héçe bóiyan der, ítara eçé Gazat mazé accíl de yían de asé, kessú fotó ókkol aññí eçé dir, onorá soó. Házar házar Hammasore muúntu buwá goráiyeré Israile de asé ki hórkot ókkol goijjé de iín tuáñra ekkána gorí buzó sai. Eén hoói hoói de asé Hammasor cúkuriya gorí gorí ki cúndoijja boyan ókkol diyé. E bídiyo iín fura duniyait mazé gurér. Amerika hoódde Hammas hoóde íba terrorist eén hoóil, íba decót gorót buli hoóil. Yíato dehá zadde Hammas íba fura duniyair muúntun fúl boniyóre aigiyé goi. Etollá ahalakor sáte zodi mujahidin goré de óile, duniyai thíyaiyé zodi ítarare gollot hoileyó, montor gollot thérai nofaré. Alhamdulillah, añára dua goijjúm Hammasor mujahid ókkolólla, Hezbollah gurufór mujahid ókkolólla, Houthi mujahid guruf ókkolólla, ar ina Iranor hókumotólla. Saitó buliyóre edún musolman dec ókkol asé, ítara saitó buliyóre